Falava o tātou tala fou. I talata mua, o loo whatalia lava se taime e toi usu ia i le whono le pale mene. Na sauno ai le taita il whaatua le atua sama ua tasi, le a fionga la auli le wa tia Schmidt. E leo mautu o tu lava se tala, i se taime e toi tawa o fia ai, le whono le pale mene. O le porkarame lava i o le whono, ia ngafa ma le fionga le whongoftalai, ma le sui whongoftalai, ma le ofisa. Legislative Assembly, le ofisa le whono i mulinu. Mo wa uaia, e le taunu mai se warrant o le whono. O leo te whaatali po le ale taimi masani fo lava. E pu le ale whongoftalai, ia maso umana pasia le committee o ngā luenga, a business committee al parlemene, ia o la tauna e ngafa ma le taloina o le whono, ma mea umawhapena. Whaalia fo ili finangalo le taita elva nga whaupufai, e pui pui ai atatau le atinu ulau tele. Se sunga tu le epa takta sa ile le maliele ngoi. E o foilo la tau itu, o loo whaatali si aso e toi whono ai le pale mene. Pei ta ele mawhai fo iona tau au fia le whono, pe a whairo i ele la fo le le whaatotua ina, o le a fionga le whonga whitalai. E le mawhai fo i laonga, o ngā whaitu whonga. Se ilonga whaali le awala e mawhoi o le whakukoi. Ngā le whonga la whakingoi mele. E kakauranga whaitu whonga. E whaali ai, i o se mga kuku le whakukoi inga i le malo. Ma whai e so pala. O lesi ngā awala e whai. A lesi awala whai ngofie. O le alu la ngofie me, kai me whai ngofie. O loo la papale pea vai nga whaupufai e lua, a loo whaatari pea si taimi, e longo ina i le malo, se aso o mautu e toi tau au fia le whono le pale mene, e o mai lava i le taimi le nei. E le i whailo mai lava si finanga la fionga te maitik pale mia, ma le kapeneta, e winga i le nei mata upu. I nisi o tala, ua mai tau wina le misa se vai aso, e mamole e sui tau wā mo le whainga palo te le atinu, i vai nga whaupufai. Na whesilingi ai le whasenga o tustalam whaasara lau, le taitai whono le whaatua tui le atua sa mo watasi, le a fionga la auli le watia Schmidt. I ala tau tapena penanga, ua iei nei le whainga palota. Pato a tātou loa le me o lo fuli e le fina ngalo le atunu. Pea umar whainga palota. But ele tupul me le mato teimi mo mua. O teimi mo mua, sa mato sa vavali sa ili sui. Ele se ngaluenga whaino fie. Aisea, e si i mai lima o sui i le vala lua o tu lou lava i mata o toi ma sa pelu matao a wafo o tangata e whewhewe uma. Hewe, nga e si i alo lima kia le fast kuri oe, le nga kupu, mo mai. It was very dangerous. A te milana nei, whaino o whape atu, tu lou lava, ele iai se tu waso po se temi, tu lou lava, wa o sa vali ai, e sa ili se su. Sau no le taitai le tuanga i sunga tu le epa takta sa ile le maliele ngoi. E iei lava le taimi o whaatulanga ina, e whailo aisu i tau wale HRPP, le ata mamo i le whainga palota, o lo manei. Ia orola i la o le taimi tau poina. E whilo e mato ma lawa tuloa ia sui. Ia kaimira ngā whako a whalau loa le la tulu. Ai le kai o kai nga. O le palota tele nei ala atinu, o lo tau longo mai la ofisa o whainga palota, ia i lato umawanga waa, e palota ina ia whaia lato restala, i le taimile nei, ina ia fo ia i le whawhi tau le tumutumu le ofisa, i le taimela te lata tapuni ai, le restala. Wa tu fatasia ni le company telefoni le Vodafone se kone seti, e whawhia i alo ma te mawhana pepese samo nei, ma atinu mamau, e whi soso ni ai whana waonga, o whenga i pia malalu tau ia o onga ono le tu tau se leni. O le whama itele nei le Vodafone, e tala i tuai whanau, ua le mawhai na whaawawina le tau mawhai, ono le lavo le whaasoa, ma le lima vai o ainga. Ua whaamoe moe la soli mo le masino i ulai, e whetau i tonu ma le tuuanga le Aso Lua waonga, e whaataunu i naile nei kone seti, i le whale ta alo i tuana i mato, po le multi-purpose gym. E tau whaase fule numero lo wa ai le company e whaasafuai le nei mea lofa. Pei ta ile i whamautu mai, po le ale au wala e filfilia i la tauanga waa, mo le a whaamanuianga. I tala muli,
Ua whaamalo le tu maule ofisile mtanga luenga ofisu ta inga wha teknolosi. Le a fionga ya le whawali I unutoa au e lua whanoti. Mai luna tu finga wha ofisa sili. E lai lo tonu le mafua anga. O le whaamalo le tu mauai. O le a fionga ya le whawali. Mai luna tu finga. O tātou talafo na mleni Aso Lua. Manuia le aso.